Muraho neza. Mu kanya mbonye amakuru meza urabona hano kuri Telegram ya CPN, urabona ko hari message imaze amasaha 4 isohotse bavuga ngo CPN token verification is completed, bivuze yuko token za CPN zamaze kuba verify. Check your verified token balance now on the wallet page in CPN update. Ku bantu updatinze application yabo urabona yuko hariho ziriya verification tokens zamaze kugeramo rwose. Ensure your BSC wallet address is correct. Urabona yuko bongeye kutwibutsa gucekinga wallet address yacu ko ariyo ya nyayo. Hanyuma distribution izatangira kuri 30 z'uku kwezi. Urumva ko hasigaye iminsi mike, urabona turi tariki 27, hasigaye iminsi 3 kugira ngo batangire kuzidistributinga, hanyuma total supply bazayitubwira nyuma. Reka rero twihute tujye kureba yuko kuko ibyo bavuze ari byo. Hariya ni kuri Telegram, tujya muri application turebe yuko koko zabaye verified. Abantu bari gushyuhaguzwa rero bihuta ni mugende gake kuko n'ubundi tuba twazimayininze ku buntu. Ni ukuvuga ngo turaza kuza hano kuri wallet niho turi buze, hanyuma nitumara kuhakanda turabona yuko hano zabaye verified pe. Izari kuri balance zingana n'iziri kuri verified, ni ukuvuga yuko hano ntabwo ari kubeshya. Ikindi ni ukureba yuko ino wallet address bashyizeho ariyo, ni ukuvuga yuko ugomba kuyicekinga ukayihuza naho wayikuye kugira ngo umenye yuko ari byo koko. Nusanga atari byo uyivanemo ukanze hano, hanyuma ushyiremo wallet address yawe neza, ubundi wongere usevinge. Ikindi nusanga atari byo urahita uhindura password kuko ushobora kuba warinjiriwe. Yes, ni uku nguku rero muri bururebe. Inkuru urabona yuko ari nziza. Kuri 30 bazatangira distribution, hanyuma total supply bazayitubwira, ubwo ibintu ni salamu. Reka rero turebe abantu bari bafite ibibazo bitandukanye kuri CPN, uburyo bakora za task. Izi task kuzikora byabananije. Abantu muhora murandika kuri WhatsApp mwabuze ababasubiza, reka mbasubirize muri ino video, mwihangane. Turakanda hano, hanyuma twabonye yuko iyi ngiyi ifite amatoken 10. Kugira ngo uyikore uza gukopiya iriya link, ngiye kubibereka step by step. Numara kuyikopiya urahita ubakinga muri CPN yawe, nusanga hakiriho kano kantu kago wongere ugakandeho usubire muri X. Numara gusubira muri X wongere umare umwanya mutoya, wongere ukore back, minimize screen yawe, ugaruke muri CPN. Ntekereza ko iyo ubikoze kabiri byakwanga, ukabikora ubwa gatatu birakunda. Twagiye turakanda kuri go, ifungukire muri X. Urabona yuko inkuru bashyizeho n'ubundi imeze nk'iriya. Token verification is completed. Check your verified token balance now on the wallet page in the CPN app. Update to version 1.2.20 required. Ni ukuvuga yuko nyine birakenewe abantu mutara updating. Ensure your BSC wallet address is correct. Wongere urebe yuko wallet address yawe ariyo. And secure wallet address intracross March 29 at 20 UTC. Update your ISP to avoid losing your mined CPN token. Token distribution began on March 30. Total supply detail will be announced soon.
we have switched to ink mining this month. Haven't started yet. Join now. CPN iyo ku bantu batari bajoyininga bashobora kuyijoyininga iyi ink kandi no gutumira ndatekereza yuko bitahagaritswe. Hanyuma iyi message tukimara kuyisoma uraza ukande hano kuri aka kantu ni repost, wongera ukande hano n'aha ngaha, ubundi usoreze hano ukopiya link yawe. Twagiye kuri aka kantu ka mbere urabona ni repost, urayikandaho hanyuma uze hano kuri like ukande n'aka ngaka kuri add post kuri bookmark, hanyuma usoreze kuri kano ko gusharinga, uze hano ukopiye iyi link. Iyi link niyo uri buze kwifashisha hariya nakubwiraga. Tugiye kuminimiza screen, tugaruke muri CPN, turihangana ifunguke. Ibi bintu ugomba kubikora step by step kugira ngo bigende neza. Noneho tukimara kugerayo turahita tugaruka hano kuri ya task twari dufite, tukandeho. Urabona yuko nta kintu cyahindutse. Iyo nta kintu cyahindutse nakubwiye yuko wongera ugakandaho ugaruka muri ya message n'ubundi, ariko nta kindi kintu kidasanzwe uba ugiye gukorayo. Nta kindi, urabona yuko nta kindi kintu ndi gukora, ni ukugera kuri ya page yacu nyine. Urongera ukafata umwanya ukaminimiza, wamara kuminimiza ukagaruka kuri ya page yacu muri CPN. Iyo umaje kuhagera urongera ukagaruka kuri task. Iyo uhageze usanga nta mpinduka yahabaye, cyangwa se ugasanga impinduka yahabaye twitwa verify. Iyo ntayo turongera dukandeho, ubwo bibaye inshuro ya kangahe? Ya gatatu. Niba wabaze bibaye inshuro ya gatatu. Ntucika intege nyine, kuko ariya ma CPN kuyatanga ntago bapfa kuyatanga gutyo gusa nta kintu wakoze. Kandi ibyo twagomba gukora twabikoze, twarayikinze, turaripostinga. Kongera gukora share ntabwo ari ngombwa kuko link twamaje kwikopiya ntabwo iba yahindutse. Yego, ubwo tugiye kongera tuminimizinge, tugaruke muri CPN. Turaza gusanga ikibazo twari dufite cyakemutse go yavuyeho. Twongere tugaruke hano, urabona yuko hariho impinduka. Twongere tuminimizinge, tugaruke muri CPN, dutegerezeho gatoya kugira ngo ino page yacu igaruke. Twongere dukande kuri za task, hanyuma tugaruke kuri page turebe yuko hari icyahindutse. Tube dutegerejeho gatoya turebe. Turongera tugaruke hano kuri task, tuminimize, tugaruke kuri page yacu ya CPN. Urabona yuko imaje kuba verified. Hanyuma iyo ibaye verified ahangaha ukandaho, wamara gukandaho ugashyiramo ya link twamaje gukopiya. Iyo link iyo umaje kuyinjizamo uhita uza ugakanda kuri verified. Tuyishyiremo, turakanda tugumishaho, dushyiremo ya link, dukande kuri verify. Iyo umaje gukora verify nta kindi kiba gisigaye, ni ukuza ugakanda kuri claim ahangaha, hanyuma ukaba usoje izira 10 zawe ukazibona. Token 10 na yuko zaje, turazibonye. Ubwo akazi twagomba gukora hano kararangiye. Nuko nguko rero iyi task y'ama CPN 10 cyangwa se y'ama token 10 ikorwa. Ntago iba yoroshye, hariho ubwo ushobora kuminimizinga nk'inshuro 3 ntuzacika intege, cyangwa se bikarenga ntuzacika intege. Ushobora no kugera ku nshuro 6
bitarakunda ariko ntuzacike intege, ugomba kugerageza kugera bikunze. Nakwerekaga aho link uyikura, iyo link wamaze kuyifata ibindi biba bisigaye ni ukugenda uminimiza ugaruka kugira ngo urebe yuko yabaye verify. Iyo imaze kuba verify rero biba bitunganye, nawe uba ufite amahirwe y'uko uraza guterekamo ya link yawe wamaze gukopiya bigatungana. Twareba aha hantu iyo hamaze kuba umuhondo gutya, iyo hamaze kuba umuhondo urabona yuko mfite amasaha 13 asigaye. Iyo hamaze kuba umuhondo ndavuga aka kantu ushobora gukandaho kugira ngo uclaiminge izindi token z'inyongera. Reka dukandeho dutegerezeho gatoya, kangabanya volume. Iyi advertising iveho, nimara kuvaho turebe uburyo naho ziriya token ziza kwiyongera. Tugiye kuziclaiminga, dushobora kuba hagati y'eshatu kugera ku 10, ntago ari nkeya. Hari ababaga bafite ibibazo iyo ukanzeho iriya karagatwe katabaye umuhondo barazitwara. Uzajya ukandaho mu gihe kabaye umuhondo gusa, igihe katari umuhondo gasa n'icyatsi bazajya barazitwara. Hari abantu twakoranye ubushize bambwiraga ibibazo byabyo, ariko nanjye naje kwinjiramo nsanga koko bashobora kuba bazitwara. Iyo ukanzeho hakiri kare kataraba umuhondo nta kabuza barazitwara. Na yuko nk'ubu ngubu bampaye token 4.7 kandi bansubiza ku masaha 28, amasaha 28 ubwo, ariko bishobora kutagera. Nk'ubu ngubu hari hashize amasaha makeya mbikoze kandi urabona yuko bongeye barazimpa. Nibyo kuko hano harazongera ariko ukirinda kubikora kano kantu gasa gutya. Iyo gasa n'ubururu barazitwara. Nk'ubu mbikoze nkahita nkandaho bazitwara. Yego, ni uko nguko rero. Ufite ikibazo cyangwa igitekerezo wanyura muri comment cyangwa se ukatwandikira kuri WhatsApp channel zacu. Ibindi abashyashya bashobora gukora subscribe kugira ngo bajye babona ibindi biganiro. Murakoze rero, mukomeze mugire ibihe byiza. Ibibazo n'ibitekerezo byanyu ni ingirakamaro kuri twe. Tuzahure muri video ikurikiraho. Ni ukuvuga ngo tuzongera kugaruka kuri izo tariki turebe yuko hari update bashyizeho, hanyuma tugende dufatanya kugira ngo buri wese abone ibye. Mugire ibihe byiza kandi Imana ikomeze ibarinde.